Annunni, Beettunni, Qullaawu Ayyaaninni, mittu Magani su'minni Ameen ikkonkena. Itophiyunna alamete giddo heedhinoonniri Ortodoksete ammano ammantinanniri annuwu amuwu Mootichanke Yesuus Kiristoosi su'minni keeru hossini. Ameen. Ninkera yee qarra adhe masqalu aana sutamino Mootichanke Yesuus Kiristoosi galatunna gubeenyu ayirrinyu isira ikkosi. Seemo Maariyaami ayirraddano wo'munka galatunna gubeenyu ayirrinyu insara ikkonsa. Tewo rosinke tenne Maatewoosi Wongeele fooliishsho 24 kiiro 44te aana hananfe la'neemmo. Mootichu Yesuus Kiristoosi beettu daannona qixxaabbine agadhe yaanno rosinke rosinni ronseemmo. Tenne Itophiyu Ortodoksete ammano seera garinni tee saamminte Dabra Zayiti yine su'ma kullanni. Tenne Dabra Zayiti ilaalara Mootichu Yesuus Kiristoosi goofimarchu yanna Mootichu Yesuus Kiristoosi daannota tenne sokkaasinera kulinota la'neemmo. Ayirraddinoonni tenne qaale macciishshitinanniri Itophiyu Ortodoksete ammano tenne qaale coorinohu galatunna gubeenyu isira ikkosina Mootichu Yesuus Kiristoosi coorino qaaleeti. Qixxaabbine agadhe yiino. Goofimarchura manchi beetti goofimarchu yannara manchi beetti daanno daafira qixxaabbine agarre yiino. Tenne qaale ayera coorino yineemmo wote sokkaasinosira, rosaanosira, hawaariyaatete coorino qaaleeti. Taada tini rosote hedo maati yinummoro, tenne rosote hedo maati yinummoro, Mootichu goofimarchu yannara faradara daanno wote, goofimarchu yannara faradano daanno wote, manchi beetti gin qixxaawa hasiraa gede leellishanna kulate. Taada tenne Dabra Zayiti ilaalara Mootichu Yesuus Kiristoosi rosaanosira qixxaabbine agadhe yiinonsa. Maara qixxaabbine agadhe yiinonsa? Umikkihu tenne alamete giddo, tenne alamete giddo malaatu no. Kiristoosi dayi umo dayi gedensaanni alamete giddo malaatu no. Hattee malaato kulannonsa. Tini Dabra Zayiti ilaala Mootichu Yesuus Kiristoosi huuccatto assanno ilaalaati. Daafuraa wote tenne ilaala giddo Mootichu Yesuus Kiristoosi foolishshiranno ilaalaati. Wolu maati yiniro Dabra Zayiti ilaala giddo Mootichu Yesuus Kiristoosi goofimarchu yannara iimira uddirino maalasinni iimira haranno wote tenne hawaariyaatete loosonni fooliishsho 1 kiiro 13 aana Mootichu Yesuus Kiristoosi uddirino maalasinni haraa wote Dabra Zayiti ilaalara halino. Wolu maati yitiniro Dabra Zayiti ilaalara giddo Mootichu Yesuus Kiristoosi goofimarchu uddirino maalasinni iiminni kabira daanno wote ninkera mimmitonkenni cubbo loonsoommo garinni loosinkenni aankera faradankera daanno wote tenne Dabra Zayiti ilaalara Kiristoosi xaadanno. Kiristoosi tenne Dabra Zayiti ilaalara iillanno. Taada tenne Dabra Zayiti ilaalara rosaanosi hawaariyaate mayitusi tenne Dabra Zayiti ilaara mootichanke yitusi. Mootichanke tini Solomooni Zerubaabeli ayirraddino mine no. 42 diro geeshsha tenne ayirrabbino mine Kinchu lede diigamannohu digatanno yiinsa. Taada sokkaasinesi mayituyya? Isiwa higge mootichanke kuni mamoote ikkanno yitusi. Xa'mo xa'mitusi, lamericho xa'mitinosi. Kiristoosi mayinsa insa kuni arrabbino mini kinchu ledo diigamanno yiinsa. Xa sokkaasine mayituyya? Lamericho xa'mitinosi. Umikkihu mootichanke Yesuus Kiristoosi kunirichi mamoote ikkanno yitusi. Laankiya mayitusi? Kunirichi laankiya kuni ikkaa gara malaate la'inanni yiisi. Mala'inanni yii malaate la'inanni yini. Kuni ikkaa geeshsha malaate la'inanni yiinsa. Hakki malaate kulannonsa. Taara tenne alamete giddo mootichu Yesuus Kiristoosi daawote malaatu no. Mootichu Yesuus Kiristoos tenne Maatewos Wongele fooliishsho 24 kiiro 1 aana sajjiina leete anaffine la'ina mootichu Yesuus Kiristoos malaate kulinonsa. Tini malaate tonaalee malaateeti. Kiristoosi dayi gedensaanni tenne malaate kulinonsa. Tonaalee malaate kulinonsa. Tewoorosinke gin tenne lamala malaate la'ne rosenke gundeemmo. Xa tonaalee malaate kulinonsa. Umikkihu hamaxxotenna manchi beetti hamaxxotenna hamaxxote macciishshitinanni yaanno. Tini goofimarchu yannara macciishshineemmo coyeeti. Manchi beetti gobba hamaxxote raayitanno. Goofimarchu yanna togooricho ikkanno. Manchi beetti gin qixxaabbe yaanno mootichu Yesuus Kiristoosi. Qixxaabbiniro tenne sa'inanni yaanno mootichu. Umikki malaati konneeti. Laankihu gin kaphote maati? Kaphote rosaano tenne alamete giddo heedhanno. Aarrabbinohu annuwu heedheenna kaphote rosaano batidhanno alamete giddo yaanno mootichu Yesuus Kiristoosi. Ninke ani Yesuusaati yitanni dagganno. Ninke ani mootichaho yitanni dagganno. Ani Yesuusaho yitanni malaate leellishshanni dagganno. Ki'ne gin Ortodoksete ammano heedhinoonni annuwu amuwu tenne malaate gin la'e qixxaabbine agadhe yaanno. Kuyi daafira ayino sorisiisonkenni tenne malaate gin la'e yee mootichu Yesuus Kiristoosi rosaanosi kulannonsa. Xa halaalu annuwu no, kaphaasine annuwuno no. Tenne gin qorophinne la'e annuwu'ne la'e yee Kiristoosi kulannonsa. Saakkiyu taada maati malaatu maati? Kiristoosi dayiwiinni maati malaatu yiniro mannu mannuwiinni ka'anno yaanno. Mannu mannuwiinni ka'anno. Goofimarchu yannara mannu mannuwii ka'anno. Hakku hatteeno la'inanni manchi beetti gin cubbo loosanno. Mannu mannuwii ka'anno. Tenneno la'e. Kuyi daafira wolu maati? Gashshootu gashshootu ledo ka'anno. Gashshootu gashshootu ledo ka'anno. Insa uminsa silxaanensa gashshootensa sayissara yite manchi beetti shiishishanno. Mundee mundeete ikkitanno. Manchi beetti togoo ikkanno. Kuyi daafira qorophitine agadhe yee mootichu Yesuus Kiristoosi kulannonsa. Kuyi daafira tenne baattote hude dagganno yaanno mootichu Yesuus Kiristoosi. Ontikkihu hude dagganno. Tini daggaa daafira gin ki'ne gin tenne malaate la'inanni, tenne malaate la'inanni qorophitine Agadhe yee Mootichu Yesuus Kiristoosi kulannonke. Leekkihu maati yinummoro baasu manchi beetti baxillensa qiiddanno yaanno. Maansa qiiddanno? Baxillensa qiiddanno. Manchi beetti baxille dinonsa. Roduuwu roduuwu ledo dibaxamanno. Baxille tee alamete giddo qiiddanno yaanno ninke Mootichi. Kuyi daafira tee alamete giddo baxille qiiddanno daafira ki'ne gin Mootichu mayaannonsa haareyate goofimarchu molaate tenneeti. Ki'ne gin qorophine agadhe yaanno. Lamalkihu maati yinummoro tee alamete giddo Kiristoosi albaanni mayi daanno? Sheexaanu daanno. Umosi Kiristoosi asse daanno. Kuyi daafira tenne assanno daafira ki'neno Mootichu Yesuus Kiristoosi mayaannonke? Ki'neno umi'ne qixxaabbine agadhe yaannonke. Umi'ne qixxaabbine agadhe. Kiristoosi faradara daanno. Maganu xawo daanno. Xawo daanno wote mimmitonkenni uminkenni loosonkenni aannonke. Loosonkenni aannonke garinni haarate rosaanosi mayino tenne malaate affinoonni. Malaate affinoonni daafira manchi beetti qixxaabe agarate. Maaraati Kiristoosi sokkaasinosi ledo Maariyaami ledo uddirino maalasinni daanno. Daanno wote gin uminkenni loosinke garinni aannonke ninke Mootichi. Mootichanke daanno, hakku daanno Mootichanke heeshsho aannonkera faradankera daanno. Ninke gin qixxaabbine agadhe yaanno Mootichu Yesuus Kiristoosi. Malaate kulinonsa. Tee alamete giddo heeranno malaate kulinonsa. Togo yinonsa ninke Mootichi galatunna giweenyu isira ikkosina. Noo yannara manchi beetti cubbo loosi, cubbo loosaa wote higge yininsa dihingeemmo yitu. Qixxaabbe yitunsa diqixxaambeemmo yitu. Itotenni agotenni yannansa guddu. Hakka warra gin hatte barra Mootichu Yesuus Kiristoos Maganinke taada tenne noo yanna heedhino manchi beetti gudara yaanno wote insa ittanna agganna dironsa guddu qixxaabbu ikki. Kuyi daafira Maganu massiyya iibbillu wayinni wo'manka gudinsa qixxaabbu ikki. Qixxaabbinori gin hattee wayi markebete ofolte noonna woluno gattino. Xa qixxaabbinokkiri gin iibbillino wayinni wo'munku baino. Noo yannara togoo baino, ki'neno gin qixxaabbine agadhe. Sheexaanu loososi loosaano gin qixxaabbine agadhe yee Mootichu Yesuus Kiristoosi kulinonke. Mootichu Yesuus Kiristoosi daawote uminkenni loosonkenni aannonke. Daannohu Mootichu Yesuus Kiristoosi lameege dayino. Daannohu umikkihu Mootichu Yesuus Kiristoosi gatisankera dayino. Maalasinni Seemo Maariyaaminni maalasinni maala mundeesinni mundee haare fule Mootichu Yesuus Kiristoosi masqalu aana sutame ninke gatisiyo. Heeshsho uunonke daanno wote. Umikkihu daha ninke gatisara dayino. Hakko masqalu aana masqala duqqe qarra adhe ninke heeshsho aankera keero aankera Mootichu Yesuus Kiristoosi masqalu aana sutame heeshsho uunonke. Heeshsho uunonke gedensaanni Mootichu Yesuus Kiristoos Dabra Zayiti ilaalara uddirino maalasinni harino. Uddi'rino maalasinni reyo. Galagale hiittoo daannoyya taada? Hattee masqalu aana sutamino gede dila'neemmosi. Mootichu Yesuus Kiristoos hudirino gede dila'neemmosi. Mootichu Yesuus Kiristoos xissamino gede dila'neemmosi. Hatteenna amaxxote qassino gede dila'neemmosi ninke mooticha goofimarchu yannara. Isi mootichu Yesuus Kiristoos hudirino gede, xissamino gede, ganamanno gede dila'neemmosi. Hatte yannara gini uminkenni qassinori wo'munku la'annonsa yitanno. Ayihude la'annosi Kiristoosi daanno wote. Hakku Kiristoosi daanno wote sokkaasinete ledo daanno. Maariyaami ledo daanno. Daanno wote gin uminkenni loosonkenni aannonkera daanno. Kiristoosi daanno. Sammi diyaanno. Tee alamete giddo keero hongoommo, hudi'noommo, babbaxxitino qarra adhinoommo ninke Ortodoksete ammano ammantinanniri wo'munku xa Kiristoosi gin faradankera daanno. Faradankera daanno wote Kiristoosi umonke qixxaabba hasiissanno. Mayinni qixxaambo taada? Kiristoosi isi daanno wote uminkenni loosonkenni aannonke daafira mayinni qixxaambo taada yinummoro maaro e'ate umikkihu. Maaro e'nummoro tenne sheexaanunni daggino cubbo maaro e'ne qixxaambe mootichu Yesuus Kiristoosi maalasinna mundeesi intummorolla ganteemmo. Manchi beetti digatanno. Gata hasidhiniro qixxaabbe yoommo'ne. Mootichu Yesuus Kiristoosi daanno. Ani dayeemmo yiino. Tenne Yohaannisi mayaannonke? Ani dayeemmo. Umo'nenni loossinoonni garinni eemmo'ne yaanno. Kuyi daafira umi'ne loossinoonni garinni eemmo'ne ani dayeemmo yaanno Kiristoosi. Dayeemmo wote gin mittu mittuwiinni dixa'mamanno. Uminke cubbonni umi'ne xa'mammeemmo Kiristoosi daa wote. Hakko barra gin Kiristoosi daanno wote isi faradanno. Kuni Maatewoosi Wongele foorishsho lemina ontete aana kiiro mittete aana hanaffine la'iniro Kiristoosi daanno wote xissaminoha dixa'mitinoonni yaanno. Usurame dixa'mitinoe yaanno. Udireennano dixa'mitinoonni yaannoe Kiristoosi. Hatte yannara mootichanke hiikko hudidhe xa'mineemmoe, mootichanke hiikko xissamme xa'mineemmoe yitanno. Kuni qaaqquullira assitinoro anera assitinoonni yaanno faradara daanno wote. Kuyi daafira gin mootichi Yesuus Kiristoosi ki'ne ani dayeemmo wote kin qixxaabbine agadhe''e yiino. Malaateno kulino insa daanno gede mamoote daannoro Kiristoosi daanfoommo. Gin daannota kulinonke ani dayeemmo yiino. Maganu xawo daanno wote gin mamoote daanno ki'ne xa tenne qaale macciishshitinanniri wo'munku ki'ne xa mooraanu ki'ne mine daanno yanna affinoonni daanfeemmo. Kiristoosino daannohu manchi beetti daannohu mooraanu gedeeti. Mooraanchu daanno wote ki'ne daanno yanna affinoonniro rafana'ne fantine dagurtinanni nabbar. Rafana'ne cuffinanni. Manchi beetti mootichu Yesuus Kiristoosi daanno yanna affinoonniro Diaffinanni yiino. Dahanno yanna ግን affinoonni. Dayeemmo yiino Kiristoosi. Mootichanke daanno. Seemo Maariyaami ledo daanno. Sokkaasinu ledo daanno. Kuyi daafira dayeemmo yiino ki'ne taada qixxaawa callate. Qixxaabbinirolla gattinanni. Tenne qaale macciishshitinanniri wo'munku Mootichu Yesuus Kiristoosi teo tee saamminteta la'neemmo wote Kiristoosi daanno yite tee beete kiristaane rosiissanno saamminteeti. Kuyi daafira Kiristoosi xaano daanno yitanno, wombarrano daanno yitanno, ki'ne gin qixxaabbinella agadhe. Kuyi daafira qixxaabbine maaro e'ine Mootichanke Yesuus Kiristoosi maalasinna mundeesi ittine aggine hegere heeshshora ragidhinanni gede Kiristoosi dayeemmo yiino hattee dawo macciishshitine malaateno kulloommo'ne tenne malaate la'ine qixxaabbine agadhe annunni beettunni Qullaawu Ayyaaninni mittu Magani su'minni ameen ikkonkena.